Meus bet le cas la changement da. Central Park zo ur voued a zo bet kreiz New York. Zo deit a-benn ur sort, quoi, hein. Kreiz mitin. Zo mab, mab, mab Maria. Bezo bugale arall da... Denise. Ah, Denise, emañ Bonjour deoc'h, me zo mein ur vir, na eo en kont ur vadenn. Me zo ur baderven, quoi. Hein. Ah ya. Ya. Donc me zo ganet mein durant ar brezel. Me zo l'enfant de la guerre. Ah ya. Sañset de c'hoant fabriket dezhi dirc'hiel ma sad ar gêr a gost vetje boeit d'ar brezel. Alors donc, moe fabriket ba, ba septembre 1939, ha me zo ganet ba juin 40, ha ma sad oa ban train mont kuit a Morion a laboure ba enfin ban armée hag oe ba c'hoaeoun. Hu lar a hui c'hoazon mor, mais lar a mai c'hoaeoun. Hag an oe labourat bar bureau ha ma digoet un télégramme de la ret fille bien arrivée, tout va très bien. Mais ma sad oa ban train. Ha ma yon eus eus a ur maez a galipet et a calvar dehors. Calvar ur maez, quoi. Il fallait qu'il Ya, ya, ya. oa da hont ur maez d'an train. Calvar dehors, calvar dehors. Ha hon eus galipet tout an train, an train oa déjà pastat. Ha mont kuit ha ma sad neus klaouet. El meut c'hoant da zigol an deaoù-se. E ben ma sad ze der maez. Ha mo se ne oa ur brezel. Modrel, modrel oa trop tard. Oa trop tard, oa re Oa re zeuet, an vez poait ur brezel, an vez pechomet. Ah ya. A traskoz ben meus mein braosaid mo. En mein mous me glaoue ma sad laret an dud. Pe moa mein pell a l'air erel, moa hurvle a l'air na eo ankoñ. Ya. Hag me glaoue ma sad laret, me Honan eus mir to hañ a vont ur brezel, greist honan out oait ur brezel, me me gomprenen ket mein traoù-se. Ah bah Me nan, me gomprenen ket. Me muiañ eus ar oa war c'hoa e oan, ha no oaint tammig tammig amzer ban arme, muiañ eus kont an traoù-se din ar lec'h, pell ar lec'h. Ah, ya. An lâret din me preg out tud neus ket diviz an traoù-se deoc'h. Nann, ma sad lâret, ben Greist honan out oait ur brezel, chte tout. Kreiz mitin, Na, no. tro-dro Maria Calvar. Marsa ne vet se belaret traoù sort-se d'ur vugale en amzer-se. Nann, n'am zo se veze tuet tout traoù. La traoù, ya. Ya, ya war ni veze ganet par goulen ba... Hein. Ya. Dans les choux. A dit chet duir? A dit chet duir? Diaou marse ma dur. Diaou marse ma dur. Kreiz mitin, Na, no. tro-dro Maria Calvar. Hag ben ar lec'h meus braousait ha mamm gane hon er gane et had hi de labourat de zikour bar hirmes hi gane, hi veze gounet mem de vont fistaouier de maelon, de, Ah ya. de ya tche do tu me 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 oe le bien do maelon. Alors mo se tour famille oa du ze, ha mamm neuze ivez de représentant ur famille du ze. Ba, ba maelon er festaou veze larti dont ur fej nitra mai kaout kanen Maria gane, gane gallek, hi gane bronek, voilà. Ben faisait dorne trima, surtout de bâtir ar le, on faisait de zikour, de zougen plous. Hag de noz, ben, on faisait motorirel, on faisait iwe de baneik, on gane, mais hi gane mat. Ah, ja, hi gane mat. Mais ni beus kane de ga George wer i ganen ba bar le yaou, hag George oa manier. Ouais, manier sufoket d'ur goja oa bar ganen, quoi. Ah hein. ya On l'arrêt, oui, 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 qu'est-ce que les gens vont dire, l'arrêt? Zonen Marie-Georges, ma mère, tout cher ami. Dijtje neng drouwer verret, ne me douchantje, na ma djelain miret. Dijtje neng drouwer verret, ne me douchantje. A hon jene ze trima, an den zo an ze, a ba pep keer faisait groeit un dra. Ba pep keer faisait avancer un traoù, a ba digoain ze pellor het o tore du c'hoant laren. Ar ganen lara toun traoù-se. Mais ma da ma da kahout me stra e de mijn c'hoar, ma da kahout ur paper me meus mañ ar ganen ar ger, an i bohi kanet bar le eo a Georges we. Mais me lardor un dud lare ich man doa i permetet. Ini be Chanson à Louis Doussal. Oui. J'ai jamais demandé exactement. Laquelle alors là, c'est Mamie, Marie-Georges, ma mère, ton cher ami. Marie-Georges, Ma mère, ton cher ami. Dijtje neng drouwer verre, ne douchantje, na ma djelain mire. Dijtje neng drouwer verre, ne douchantje. Ar l'air ni ei de ville, la la cher ami. Ar l'air de ville, la cher ami. Mon een doutje, dan neem praas, ne bedouchantje, na Na ma ma djelain djelain mire. mire. Mon een doutje, dan neem praas, ne bedouchantje. Ensuite, mais on pourrait rester là une demi-heure, ça on faisait tous les villages et ça se corsait, vous comprenez, c'était c'était le copain et la copine, ça se corsait, on Elle- elle- elle faisait est des coquine, villages. cette chanson, hein.